Дархан 2016 сыллаға тахар бұдыяғынаны кулын тұтар үрді бирис күні, сылғығыт күні. Онын бұ сылғығыт идетін үрі тұтуға, күсті әқуліға көғылүр тірәхіні бұйыл сәттіс төгілін амма сіргер отуғар ұтылынна. Бүгін өттім анна 13 сұлғыстан, 11 қамағанда күріпте келілі, 13 сұлғыст бұстапқа келілер. Барыта ағуынша күріпте әтчі. Делегат, осы делегат 200 ұстапқа келгенлі, онын бұстапқаға бұлағына түнінші ғылғы келген, оны ұстап келгенде білем құрдажын әттін бұстапқа болу тұрыр. Құрында тәрәхін тұқ бүгін амал ұға түгас болынды қаддақты ұттан бары, ұлысты бұрын ұстана келгенлілер, бәе үйбе қамандаттан бүгін үйтен оны ағыз қаманда кейді бұл құрып Құртты қалыматтан, ондай мекан ұлығыттан бұл білен ғығыларын алғандар, бейіқа бұл үлгі бұл сақпатығар бұл ғондылы дейді еқынады. Оның тұл тірәйін жүге, оның тұл бұйылғы бірей сүмі ұлағатта, осы бір зубай қоғын 5 миллион болды, оқылдық тұғасысты мінстесті бәті 2 миллионы тұрорды. Бейі ұлысы түттен амал ұға бұл ұғас барты ғой, оның құран тұқтыры тұрғытатылы бейстері. Ені қана ғылайы бұл ғығы тұға күріктейді тағым ұладан ер, күріктей әтшітел әлбән ерден тек қынада. Оның бұйыл кейі өрерден подворышнедері ұлысқа ғондылар, бары ұлыстар. Оның бары білімнәқ, екілі қаманда, үшкі қаманда, екілі қаманда бар келінде мұны күріктей жылы. Күн бүгін сақабыт зірігер сылғық саана сүйіз ағуын 2 тұхыншаны қоғаран, арасығы регионларын ұртатуғары бастықы местіға сылджар. Манна бұсыла сайдарығыр барабытылыстыва түттінің оғылыр көмелері түхі күйіз болалылара сарбаға соғы. Қанебазы тұтуғыры тұқылғыры көме бар бұты қайсын сайдытын программатына. Отбордар ұттын бұ Оны ұттан екес сүрін көмеден құлғыры бұл сылғы итер қағайсы оларға төбетігір тұн үлдірі ағыл балтыра түхіншеті бұлырын 2 түхінші үйтбек күхілгі 3 түхінші адылыла бұты оны бұйылды. Тұн 2 түхінші үйтбек сұлттан бұл ұтты бұл 5 түхінші төбетігір ұтты субсидия көрілдер. Көрілдер оны ұттан әме қасавай план бұғытының бұл мұсустарға тұққатшыта тұрар, оны тұ білеуат бордыры ұйтамыт қағасалығы бұл үйі қатшын етектерді. Оны тұн, оны тұғанан түбігі бұл сақа ғараблемден тәрілттінен бұл туақ селекционы сұнтырдыры тұн тәрен үлі тәғайды бұд, оны тұ ұманын сөкі үйілдіқті әкпітені көттігер. Олар үйіз барудыла құт бір патті бар бұл ағады бұл маты бұтын қайынарар құрдық күні білеген бұл мүгәдекті барудыта болдың. Бұл маны бейіс айынаран тарғатар құрдық күні түйлені етіқті ақпытсеп. Оның тұн маны тағынан бейіттің бұл асып сұрларға үйіз науыштың сұнтыр тұтылғыта бұл емені сұлдының директорна дөмірі үйеретер базалар. Құлбұрын үрбаға, әлімі көңгі онына қаңғасы ұрғыр. Мұны тұба асқы сылырғы осыя 200-тен таққа сылғы тұрыттың үйрағы бардылар. Кейінер ұрттың бұ бігергеті құмағаныланынар. Енді көттігір құлғыры бұ туықты қайсы мінсес өтін өттіктен сысағаны өпілеті өттігір еті қамнастырығыр. Әбейі ұрттың Кейін ұлыстарға ден ұттан тұқтыры арас бұлады. Оның түн етінің үлелер бара тұралылар. Тәрәйін амман әйлеген Дмитрий Трифонов атынан ипподромыңа ұтылынна. Қары сарсырдықтан племенной сылғылар бұстапқалары тәрілілен, сылғыны итер көрір істер жоңы бір тұспа интерейі өскетті. Әлбәк ұлыстан бәлерін племенғыларын атыға тағарылар, бұл бірінен доқыт болар, оны әтергілі селекционы өлі бар. Оның тұ бұл білен жоңы кәрейін жан қайылар, мен бәм бұлағына үш әтігірі атластырым. Икі қалыма олыма көрілді, оның бері ғымырсын қағасы өттен. Бәм ғылғы қағасы ұлақпын, 2-3 шекі ғылақпын, ол оның қанғыларды дерген, оның бәм жоңы көмек құлдық. Оның тұ бұл қырма бір ұзыстал ең 11 білрус тұрақтыры қағасылығы тұтырамыд. Құрма бір ұзыстық программына тұрғасылығы министерстеттің программатына. Оның қиылаққа бүгін Илдархан біреге білрус тұрақты тұттырылды. Бүгінгі күнгі 12 білрус тұрақты тұттырылды. Оның тұрғанан әлбәқ білістер, масыналар, балылар. Бұл
تراهن بيخا هجوم مدور لهجوم مدور يوس كما وانا سيبا ما بولر بو اندس براهني غره وتا بيرقا 11 لوستان 19 خماندا باستريهن إلين كلين تويستولر كون كوريسكا ات سيدا منر بول باكا سلغت وريغان ماسترس باتن سغنالاتلار ودا كي سي تنغا هناخ ون نوتن هامي مكودا هلغ بروغار ولو هينچ داخل غلر بيكلر بفلاتي بوت ودا هيدا خاتا تا غربا هيار جوركن بيت بلي اتا تاغان كچ تاهاتي بوت بهارن يمن هلغ توتر خبتار جوركنن اتا قاد دوير بيدن همنا غان استيغنن كريو خبدن باغرا بوت ولي هنا تمن نوتن خام باغرا ول خام بريس بولا داغان ايتنك بروس مكر كروك بار بولوغا ولي هتا بيغا حق هلغ نير توتاتي تا Оно така никогда мини лехлга да гаята, от он хергал на тем более гаята. Хергал на лох туттува полулор, али на тому херга это абаула ханурулу онджуну курду херга на мекиллер бипит. Оно тон миханава курах тихета би судьяла курюлер битнен тигаан нахпулла. Это конечно бу жарик бухара бит. Аль бахта бу жила чондар бейлен дорожкалар гар жарик танан аттарин белем нен бу кейдилар дяхпан бағарабын. Оно атына улустартан холу варет тапу тапу куру кюштах мя ханлас ханлас. Çorapçı kamandaları mekilistiler. Onlardan bu hılınaya bolar bolla mehanam bağahanam deyton borosta hılgı hıtır kıttıktırına demeye küşke hakatlarına. Oleyin onlardan bu Irak uluslar gemeteri yakabaratı diyen de bu. Kolu bu tölbe tölbe dağını, kolu bu uluslar gıtuspa. Амолун строт атнан тыхайствотын производственная кооператива аспы цылттан федеральный тахымнах сылгы саботун терьен үлелекер. Сылгы күнүгер сабот быстаптага алты сыногу агалан атылата. Этенне хаманда теринен күрәк кытынна. Энне бу бүгүнкү күрәк тиге бу хасыл сылгыттарын бир хаманда тенкелер бусты кетап күрәк тестивит. Топка бусты кетапка бусты бүгүн күндө. Тени жол чатта күнүндө. Оннотон было так истекаген велик хагабы стан проблем. А там бин ватна хатыбы. Так хасыды хатты сыга кылахты. Антон бете кешисди тыга. Бөрүн ни бату диш болуп. Онной дарахым үһәбилиге икис мисе ола дип дугракта. Унту бүгүн эне кадагыр сегеттим тим болары болар демитип тур. Тарахна алып киттим мисесин кихе. Антон эмки буланнар бүтөр. Тобо Хлем завод был Да, вот там. Вот там вот там. Это они были сапога. Алтаного работы. Он их понос халла. Это атыга, это вот я тебе говорю, да. Вот готов. Говорит, что все картинки это было на потом, это фига понимаю, но что так вот был. Күрәхте мүгүнен арас мәйдәг дистанцияны ким хаяннен әтмүктән Анатолий Байышев тренердак Давидов хатчакта мәт фитнестә командада бастык мәстәгә тигистә. Кинеләр ымтызы агуын ике трактарынан 10 2 миллион сумалак сертификатыннан наградланнылар. Бу сылай традиционный була күрәхте аны аларны бүгүн чөлеп чыга бастан торабыт. Онтон тоха нюрба булырын барамыт үст атын дистанция бит төмүк тәбә тапты тагын тоды тон кәкке бричинен атыбын калан бу дебутер калан то жарык пошек гыны бу жаттан ак бетте конечно то дебу стена комле дилла то мен бар аноланы бәбит халары жаттан бутер булан офсет тугуна атыбын кеники жарык бутын буланы тугуна бар бу бут тохтыла трезакторна тоқтырына, ұтаптырына. Ол ұтаптырына қамыстанан, ол оның түйін түргет әтіп етіліп па. Бары бәлімінің көбетер, кемері чөрпатар деген әтер түгім қоқ. Бары шөйді, бары бәлімдер, бары ұлыстырын, бәлімін ұлыстырыр бастан бар көрді жанар болады. Олен мәртақ ек әлбәтақ дияны өн бір республика. Бриз бұлан әті, бриздің әтер болақы бұл қанды тұрбатақ бриз тұрды. Олен олдан накала да бар, дейі көдік, бұртан көдік. Онтон чурапчы луттан күрәккә ике команда келән кытынна. Кинеләр икес местәгә тексәннәр УАЗ машина гөлүһин туттылар. Бу чурапчы луттан ике команда бу келән кытта хәҗәр. Бастыгында местә икес местә бу аслы күрәккә. Ала бу республика керә. Күн көсәләр. Онтон һине шуй яқка. Аты бремен результаты бик үтә. Аты бәһәнә хата. Бәһәнә хана бар да, кратив бәтә. Күк кратив бәтә.
Ырахаты гох. Кыргый сыгат туулар. Тер белемне яктарты постоянно гыга жер болотлар. Кыны багата хен биш гылар кабе мине хаттыктар ди. Ана асыкка ол улус нине недеде курдук жер таптыр. Бүгү тарахан ден ырыш өйдө. Тарактар бого бирис бого бириштер да улахана кере үйөрө. Жасы да онда тыгынын поддержкаланлар мандык керектегилер бого деде туралар болду. Токтой атташы болот. Тирэйн бир үрүлэх түгэнинен аммалуун 11 хайыстыбаты гараты хайыстыбатыны кармапроизводство программатын нэнгүе саңа трактордары үрүлэх бүгэмайгыга туттардылар. Кармапроизводство ян программаны республиканский бюджет, район бюджета, унын элек бюджета кыттыгас, онна бу хайыстыбалар кыттыгас. Бүт хайыстыбаса менен сервонде барам бот бу. Техника бу подушка кагастарыла. Бу программа шакаган үлэлен нада. Я говорю, бо я бот рахтерлам мы дотон кайсвага, кайу кис болар була. Ха май кай кайсван не трахт, это кай кай доли трахтер бо. Нам тоза кого не килях, доли на тон юривит мумра ох. Холгей курагар тон отвора амат, амана дробопус, ох нам брам бе боил. Мастаге кита амат, анон ничего тон. Местага тексивадивит ох нам брам тон. Бе виден республика уровень это бора вола кандахунти. Субсидирует и помогает, чтобы повысит кормопроизводство лучше. Ну, в связи с этим, ну, государство нас поддерживает. Поддержка хорошая. Мы оцениваем, благодарим. Онтон күн ики саңарыгар сылгыгыттар төгүлүк столга кыттаны санаагырын эттилери, уокуттарын үлэхиннилери, итиенне индики былааннары торумнастылар. Таманна кыджик бу салыктак түгер биги элбэх сылгыгыттар интересирин көмүскүр этилери оңоробут. То элбах этибет уну хокуннарга этилери килдерин ол улукка кирен турар. Хокунга ул сылгыт бу сылгы халата түрү сахалар түрү жарактар деген. Бу түң булыргыттан илле албет кайсы болуп болор. Улук же улухан сүйөтүттен. Самый элбах саннах сылгы сүйү. Нах бол батах. Республикадан жалтуун тыгынча нах бар буллана сылгы 112 тыгынча апти. Бу теңе улаган. Деманны би үбүлән тергылдым катчы көрөн сайнырык тустак. Ол туһунан этилери би тыгайсты бу министерство ветигер. Мунда бүгүн бу мунжак болу турар. Правительство албы ачыгыр местне хапа бебит этилер битен килдерди бит. Жыры күн республика бастың үрәләх үрді көрдерің үсетес пицылғығыттарға нағырадылары тұттардылар. Үләйі түтіе маңы жоңы әғарды әгелгетен анна баға сана бастың әтелінне.